Hello guys, welcome back my YouTube channel. Gelam sogo norma hayani channel. Inke angang no sawi kanaranai sekal bahai ke hasai. Kepo sai mano kepo sai mia. Kuna hamerok ta di abo sini sung poli kya sini koborok boyo. Abo kuna caya ya sai mana nango nara sai mia rokbo. Tapung nisre rok to bisir pak sai mia. Kaham tongke hame butonga nango. Hamia tongke kaham butonga nango. Hedana. Hingke no din salsa haba thangba kya nokni borok hingke ogonang jema simi nogo hachung tora khata hingke mwtai masa phaisa pakya bono mwtai bolte kalita bono phaisa pakya kali hingke burima nangani kokna waida mano ningka ogonang jema mwtai ni kokno ma bahai ka nornai ba sadima nung je sawang obono khananai hinui hingke ulo hingke nungo tinta mantro no nungma swrungnai hinui hingka amoni pore hingka bwri swrungkata swrungmani yago hingka hingke bo borok chanani swrungkata swrungmani yago hingka hingke bini hatayo khe borok parirok wngoi tongkha swkal borok chamang bini hatayo khe borok komi paikha kwrwi bwsabo thwikya kotor bo thwikya bora bo thwikya hingke para o kirijak lai akolai khe tamkhe tonglainai tamkhe tongya hingke baksako bo para sethangkha hingke baksako bo thwibaikha hingka hingke borok rok kok chaplainai o swkal ni bwtano phaisa paikha chini hatayo ba chwngbo tongoi ki manglakbala nahanajakba borok chabaimani nahanajakba swkal chwbwla hinui sapaikha hingke amoni pore hingke bwta bisa thangjakya bahanajak no swkal hinui saploni bini bahanajakno swkal hinui ba hingke amoni pore hingke lukurok ni kok nawui no jojo no o wak bwthai no nungkha hingke ani bahanajak kubui no swkal hinui wngnai hingke swkui no swkal hinui ang gosinai hinui dogalam guna bo khe wak bwthai rwkha hingke phaikya hingke benai phaikya hingke swkaljakma bwtani nogo josoro jor o wak bwthai no nungrao chungi kai hingke amoni pore hingka hingke bahanajak ni bwsajuk no bwta huitongkha hingke amoni pore khe bwthai nungmaimani yago hingka hingke bwsano nugya wngwi bwsani mwkhang nugya wngwi amang chimang wngkha hingke amoni pore khe bwta saikhinarkha nukha nung buini bwsano chamani nini bwsano nung kisasa mwkhang nugya wngkase nungbo mwhai wngwi tong hinui amoni pore hingka hingke swkal kapkha hingke amoni pore hingka hingke bwta kok kwjarka bahanajuk no swmai rwdi hinui mane swmai tangdi hinui ta kok rwdi nung jojo no borok chai bo sili rwui chadi wngkha hingke bui wak tok pun nono barogui bo nini mungui tanui bo mwtai rwui bo nung pengna wngdi hinui abo runjinike swkal o sili rwui chakha hingka hingke abono ang kok kwjar no muchungo doctor rogo tei scientist rok no amoni kok kwjar no muchungo je swkal kwrwi himani swkal bahai khe kwrwi wngnai ba tongmani bagui to swkal mung phaio kuno jinis ba doctor bai hamo kuno jinis bai mwtai bai hamo swkal tongmani bagui to swkal ni mung phaio baksako bo believe khaio swkal tongo kwrwi wngya ha saka o swkal kwrwi wngwi se maya mwtai kaham bo tongo mwtai hamya bo tongo